Muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham, muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham mi bɛrɛ ji̱ ram mɔ. Mi ciaŋ liŋ gɔ̱a̱rä jɛ, ciaŋ liŋ kä mi liŋ ŋa. Gɔ̱a̱rä jɛ liŋ ŋa. Ca bi jɛny ɛlɔ̱ŋ. Message bɛ kuɛ, wɛ mi share jɛ. Share jɛ kɛ pɛl, message bɛ kuɛ, ca bi la message mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi takɛ message mi di̱i̱t, ɛn bɛ la ni run kɛ run waŋ. But in tɛdi mɛ, share jɛ, share jɛ. Share jɛ. Ko ɛ news, but share jɛ. Tɛkɛ ma dɔŋ ka tir na kä mi nan ci tuɔk kä Nasir. Jɛ baba go̱r bɛ clear, ɛ gɔaa, muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham. Muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham. Yɛn ji̱ Australia cäŋ dɛr kä yɛ, cɛ lɛr kä malɛ, mani ji̱ Canada, mani ji̱ US, Sunday walɛ kä kɔn wunɛ mɛ, bɛ ba la Monday ni walɛ kä South Sudan, within couple of hours, kä mani Uganda tekɛ nin, mani dhɔl kä Libya tekɛ nin, mani dhɔl kä Morocco, mani dhɔl tekɛ Libya, mani dhɔl Europe, yɛ wä jɛ dɔŋ tekɛ nin. Cɛ nɛr yɛn wä rial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, gua̱th ni kun diaal tia thin kɛl kɛl, cɛ lɛr kɛ malɛ, ni ti kɔn kua motivation and awareness kua yɛ follow. Cɛ lɛr kɛ malɛ dhɔl kä Nasir, cɛ lɛr kɛ malɛ gua̱th ni kun diaal tia thin. Mani dhɔl rɛy Pangak, kɛ rɛy Kobɛ, kɛ rɛy Lɔkä, dhɔl rɛy Lɔkä cɛ lɛr kɛ malɛ, dhɔl te Pangak, dhɔl kɔn in te kä Bentiu kɛ dhɔl kɔn in te kä rɛy ji̱ käny di̱t mi kɛɛliw cɛ lɛr kä malɛ. Yes, you was waiting for me. Sorry for that. Kui̱ kä ɣöö duɔl a jɔli malumat kɛ go̱o̱r kä ɣöö specific kɛ luŋu mi ci tuɔɔk exactly biɛ kulɛ bä kuën a kɛ gua̱dɛ. Ŋin cɛ la go̱o̱r bä la ba ra lɔr bä bä kuën yɛ ma kɛ dɔŋ ma mɔ nus, ma mɔ ɣɛf. Mi cɛ bi lat wala go̱r bɛ lat kä ba liŋ naath. Bɛ lat kä ba liŋ naath. Ko gɔaa mi liŋ kɛ naath. Ci la gɔaa mi lat di ma mɔ nus, yes, canɛ nɛn ko̱r. Canɛ tuɔni cäŋ dan ko̱r tanɛ ko̱r. Ko̱r tanɛ rɛydɛ. Ko̱r cɛ niɛw kä kɔn, ko̱r tanɛ thin. Ko̱r cɛ ruac mi di̱i̱t go̱o̱r. Ko̱r cɛ wuyɛ go̱o̱r. Ko̱r cɛ rual cɛ go̱o̱r. Ko̱r go̱o̱r mi ca rɔ comedian na bia nyieny. Bi nyieny nɛn yɛn gua̱a̱ cɛ wä tiam thin kɛ gua̱a̱ cɛ wä tiam thin raan ɔ. Bia yiey lɛ wä ŋɔ bia kulɛ ruac bia kulɛ halalo. Bia kulɛ te tahlil. But mi te na ko̱r thil tahlil thil la kuɛn jɛ ikɔn den mi kulɛl bia mi kɛ cap no. Cak la ni cap ko̱r kä social media. Ɛ cɛ nɛ yɛn ji̱ Egypt. Sorry, dɔŋ cɛ paru yɛn ji̱ Egypt cɛ nɛr. Min teni jɛn thin jɛn ɛn, ɛ ci ner kä UK bä ram ɛ te kä UK yɔ, cɛ ner yɛn diaal. Ko̱r Nasir min ca lat ɛ walɛ mɛ, ɛ mëë danɛ kɔ a lat, mëë danɛ wä na kä safari. Mëë safari kä Mbuɔr kɛnɛ min cɔal ɛ Jubɛ kä safari. Jɛn ca nyɔl lɛnɛ. Min ca bo̱o̱n ni dhɔl kä Nasir ɛ Uganda ɛ chemical weapon. Nyɔl liɛŋ ɛ gɔaa gɔ̱r yɛ piny. Gɔ̱r yɛ piny, gɔ̱r yɛ piny ɛ gɔaa. Mi ca bo̱o̱n dhɔl kä Nasir ɛ chemical weapon. Cɛ mac in a la buɔt kɛ dee di kɔ la yuɔr kɛn kɛ piny, cikɛ dee di yuɔr kɛn kɛ piny no. Ko pɛnɛ la mac. Pɛnɛ la mac. Dhɔpɛ kɛ madhiŋki, pɛnɛ la mac. That's mean, mi pɛnɛ la mac, that's mean cɛ dɔw. Ɛ mac mi waŋ kɛn jɛn ɛ gɔaa. Ɛ chemical weapon ni wa waŋ duɔr piny ɔ, waŋ dhiŋki kä waŋ duel kä waŋ juay kä waŋ jiɛn ɔ. Ɛ chemical weapon cɛ dɔw. Ko dɔw mi a yuɔr piny ɛ tɛ yar. La pɛn ɛ jɛn ɛ bup ni bɛ pɛn. Ɛnɔ. Kä la kä cɛ pɛn nin tëë kɔn canɛ yɛn ɛn mi a kɔn bo kɛ dee tëë kɔn ti yi pɛn dɔɔr. Thilɛ waŋ mi di̱i̱t mɛn cɛ kɛ waŋ inan. Waŋ inan ni, waŋ inan cɛr kɛ mi bok ni gaat, cɛr mi bok kɛ Palestine ni ɛ Israel. La mac inan cɔal ɛ chemical na yuɔr kɛ nhial bi kulɛ bi pɛn piny la mac. Ba yuɔr nhial, ba wee cɛr ɛ tol nhial ba wee pɛn piny la mac. So jɛn mac inan ni ca bok ni gaat kä Nasir. Nɛnɛ, ca bi par wee ji̱ Nasir ma cäŋ banɛ dɔŋɔ. Kä ca bi par wee Nuɔrä ma cäŋ banɛ dɔŋɔ. Cuɔnɛ jɛ jakä ŋar. Ko Uganda mi cɛ go̱rä ba kɔn ba rɔ bo, ba kɔn bo chemical weapon thilɛ riɛk. Ɛ jɛn ɣöö kɔn in kɔn ta̱n raar. Mi jiɔ yɛn ɛ cieŋ na wun ɛ go̱n ɛ emergency meeting. Kɔn in kɔn ta̱n raar. Ɛ kɛn ti kɔn dee ni kulɛ naŋ tɔtɔ. Ti dee ni kulɛ ŋuɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö gaat kä tin ca kɛ bo̱k ɛ chemical weapon kä kɛ civilian. Cikɛ dee inä mi nyieen ni kɛn kɛ dee inä kɛ civilian. Cikɛ ji̱ dɔaar ti kac dɔɔr kɛ civilian lo̱k kɛ ni ɣöö nɛnɛ ɛ mi lo̱k kɛ kɛn jɛnɛn. Ɛ jɛn dee ni kulɛ go̱r cäŋ dul ɛ cieŋ dan dee ni duɔl dee ni jɛ kulɛ gɔ̱r. Ɛn täädi mɛ is still ŋot ɛ go̱n ɛ emergency duɔl. Still ŋot ɛ go̱n ɛ emergency duɔl. Mi nan ta̱a̱ go̱r dɛn ɛ wän ɛ wä bɛ ŋa̱c ɛ luŋ exactly. Nɛn jɛ mac bo̱l ɛ puc. Lakin go̱r ɛ bɛ jɛ lɔ kɛ clear ɛ gɔaa ni nan ɛ wä luŋu. Ɛ chemical weapon. Cuɔrɛ but nɛnɛ dɔŋ a mac lɔrä, mi ca yuɔrä jɛ piny lɔrä, yɛ kɛ dɛy lɔrä. Cia kɔn ɛn dɛy dumi tanɛ ka SPLA ca dɛy kɔ yuɔr piny nɔ jɛ la mi cuɛ pɛr gɛn pɛr nan ɛn dhɔr. Cia kɔn ɛn yɛn, iri ya kɔn te dee yɛ. Kä cia kɔn ɛn kuri rak cia kɔn ɛn thin a kɔ yuɔr piny pɛr ŋɔa yɛ kɛn pɛr dämɔ. Cia kɔn ɛn. Karɛ kä kɔn ɛn. A jɛn ɛ kɔ a lar ɛ Uganda nin tëë kɔn mi bo̱o̱k kɔn ɛ chemical weapon ka mi dhɔaar in cɔal ɛ Mangala mi cɔal ɛ Safari kɛnɛ Bor. Mi bo̱o̱k na chemical weapon. A jɛn danɛ ci gaat cɛ kɛ moc kɛ riɛk ɛ ma cäŋ walɛ ɛn chemical weapon. Täädi cɛ nyɔk bo̱o̱k nɛ Nasir. So mi nan dee lar kɔn in kɔn tanɛ raar. Go̱r nɛ jɛ ɛn wun nɛ nɔ banɛ jɛ lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ mäth cɛ go̱r kɛ rɔal kä cɛ go̱r kɛ wiɛɛr. Kä cɛ go̱r kɛ banɛ jɛ kuɛn ɛlɔ̱ŋ. Nɛnɛ go̱r ɛ jɛ wun nɛnɛ banɛ jɛ lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ chemical weapon ni ca bo̱o̱n dhɔl. Run mi bɛ raar run kɛ thok kɛ wa̱i̱nä kɛn thok jɛ lar nä. Ɛn wä gaat ca kɛ bo̱o̱k kɛ chemical weapon. Run mi bɛ raar kɛ thok kɛ wa̱i̱nä kɛn thok jɛ lar nä. Ɛ wä dhɔl kɛ Nasir kɛ ŋuanɛ kɛ Nasir ca kɛ bo̱o̱k kɛ chemical weapon ɛ Uganda. Kɔn ɛ bo̱o̱k ɛ dee Uganda ciɛ dee South Sudan. Kä ma South Sudan, that means South Sudan cɛ tekɛ chemical weapon. Jɛ kɛ din chemical weapon. Ko ca lɛl ɛ UN ɛ thilɛ chemical weapon thilɛ mäc ti ba ko̱ South Sudan. Wɛ jɛt wɛ jiɛnikä kɔn thi kɔn jɛt kä South Sudan ta dee South Sudan kɔn thi kɔn jɛt kä South Sudan. Jɛt wa nonikä. Ti te ku ti te ne ka helicopter thi ɣɔɔ jɛt. Jɛt wa nonikä mi ba bo̱o̱k nam ba chemical weapon ku yuɔr piny kɛ jɛ. Chemical weapon yor kɛ Uganda piny. But banɛ kulɛ go̱r ɔ ɛ chemical weapon ŋa̱diɛn. Ɛ mëë danɛ kɔn bo̱o̱n kɔn kɛ chemical ŋa̱diɛn ɛ ma jɛ mɔ ca yuɔrɔ. Ɛ jɛ nan banɛ go̱r nɛ ni bokɛ na wäär kɛ jɛ kɛ thaa wäl kɛl ko bɛ niɛn kɛ pɛt. Ni bokɛ na kɛ jɛ kɛ wäär ko bɛ niɛn kɛ pɛt run bɛ yom run bɛ ku loc pa̱ny ni nath. Jɛ lɛl kɛn jɛ kɛn. Lɛl jɛ kɛn ko bi na dhɔr päl Nasir bɛ thiran thiran bi cɛŋ kä Nasir ɛ Nasir ba waŋ kɛn ba bi jiɛn dhɔr mi a waŋ kɛn ɛ jɛ ni go̱r kɛn ɛ. Ba bi jiɛn a diaal ti na tɔ̱ yɛ ca waŋ dhɔr cɛ thuɔ. Kä nyɛn plan jɛ ŋɛ mɛr kɛn wä Nasir bi nɛ waŋ. Ca lar kɛn Nasir bi nɛ waŋ. A jɛn cia nɛn yɛn wä diaal ɔ. Cia nɛn ji̱ Pan Gak. Cia nɛn yɛn Gaja. Cia nɛn yɛn ji̱ Jidhiri. Cia nɛn yɛn Gawär. Cia nɛn mɛn ji̱ Bintiɔ bit naath. Lakin ma bit kɛ naath ɔ. Cɛ mi ci bin than jɛn cɛ jɛ nyuɔth kɛn than nath. Cɛ wä bok thɔŋ mi kä loŋ cuk. Cɛ bok thin. The same chemical weapon. Cɛ bok thɔŋ mi. Jɛ kä Paloc. Garaar in banɛ lɛl. A jɛn wä Paloc banɛ lɛl di. A jɛn wä ciɛ confirm kä Nasir cɛ gɔaa. Ɛ chemical weapon. A jɛn kua go̱n ɛ wä bä confirm kä yɛ kä jɛn ci ben ŋäraar kɛ pɛl. Ɛ jɛn ci ben ŋäraar kɛ pɛl kɛ go̱o̱r duɔ̱r bɛ jɔlɔ kɛ confirm kä bɛ jɔlɔ kɛ go̱o̱r ɛ gɔaa wä jɛn ɛ luŋu. So go̱rɛ wä kɔn Nasir ca bok kɛ chemical weapon. Go̱rɛ wä kɔn emergency duɔl banɛ jɛ lɛl ba lɛl din duɔr. Palɛ wä duɔl a lɛl ni jɛ yɛn idaŋ diɔk ni ŋuan bia wä gɔrɛ yɛn i̱ cɛ thuɔ̱ɔ̱n no. Go̱rɛ duɔl kɔn banɛ jɛ go̱rɛ nɛ ba wä tuɔ wäni. Ɛn kɔn i̱ kɔn canɛ wä canɛ gɔr kɔ canɛ jɔ ni wal gɔr na canɛ gɔr. Canɛ jɔ gɔr ɛ warɛga ni wal ni mɛ kɛ ko̱rɛ tuɔ ni mɛ kɛ kanan bok chemical weapon. Cɛ jɔ go̱r nɛ duɔl ba emergency duɔl banɛ jɛ lɛl. Jɛ ni cuɔ wä riɔk kä thi̱n ɛ tha̱a̱ŋ nath. Ɛ ca riɔk kä thi̱n kɛ piny, ca riɔk kä thi̱n kɛ piny in duɔl. Ɛ go̱r kɛ ci na dee duɔl. Mëë duɔl bi na kɛn diɛn kulɛ gɔ̱r UN wä mëë dan ca nɛy kɔ kɔn bok kɛ chemical weapon. Mi wa nɛy bok kɛ chemical weapon this time bia nɛn yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n. A jɛn ɛ go̱r kɔnɛ. Kä jɛn go̱r kɔnɛ before kä duɔ̱n tuɔ̱ den jɛ lar nɛy ti wä Uganda tɛ chemical weapon. Mi cɛ kɔn bok nɛy. Warɛga dɛ mɛn kɔ tɛ thi̱n mäni gua̱a̱ bok ɛ na mäni war mäni kɛ weapon mi ca ka̱m lar ɛ UN tɛ thi̱n. So canɛ ŋa̱c kur cɛ tekɛ Uganda. Ɛ kɛn secretary kɔn kuɔl a go̱r in ɛ wä lat ɛ kɔn. Mi canɛ wä nyuur canɛ kɛ dhil lat kɛ public. But ɛ pan ca ku mam ni kɔn ca kɔn buk kɔn ca kɔn yɛ ta̱nɛ go̱o̱lä. Te wuɔth kɔn te go̱o̱lä. Te wi̱c kɔ kɔn ci nyaŋu ca ko̱tɛr, ci nyaŋu ka ko̱tɛr, ci nyaŋu ca ko̱r lɛlɛ, yɛ ji̱ Pan Gak tekɛnɛ, yɛ ji̱ Bintiɛw tekɛ. Te ni kɔn kä ɣöö in ta̱nɛ kɛ disgrace, ta̱nɛ go̱o̱lä. La di dee diɛn mi dɔ̱ŋ mi nan in nɛ, mi nan in tuɔɔk, mi nan tuɔɔk wun, mi nan dee tuɔɔk run ciɛ calculate gɔaa. Muc ni mi ci tuɔɔk wala mi calculate. Ko kɔn ca kɔn jiɛ kɔn la yom ciɛ kɛ pi, ciɛ dee ci tan tekɛ la pua̱a̱r kɔn. Banɛ pua̱a̱r, banɛ pua̱a̱r yɛl canɛ kɔ piny kɛ thuɔ̱k. Banɛ pua̱a̱r, banɛ pua̱a̱r cɛ rɔ piny jɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛ ɛn i̱ lo̱wä kä nyin kɔn lät kɔn kɛ. Kä pany banɛ wiee walɛ mɛ kɛn run riey ca na riey yɛlɛ ɛ muɔlɛ bɛ thuɔ̱k kä yɛn tha̱a̱ŋ nath. But kä Ŋändɛŋ cɛ la thuɔ̱k. Nɛ kualɛ nyɔɔ no̱ŋ ni yɛ kɛ 2014 mëë bokɛ ni na kɛ chemical weapon kualɛ nyɔɔ remind kɛ jɛ mɛ. Ɛ jɛn chemical weapon ɛ kɔam bo̱o̱nɛ White Army, ɛ jɛn ca nyɔɔ bo̱o̱nɛ White Army again. Nuɔrɛ kɛl. Exactly. Ɛ jɛn chemical weapon ɛ ca kɔn bo̱o̱nɛ kɛ cäŋ ëëdan, ɛ jɛn ca bo̱o̱nɛ Nasir. Ku ŋa̱c kɛ jɛ White Army ba la bo̱o̱ chemical weapon thil ram biɛ loc. Ku cualɛ kɛ ɣa̱l thim ŋäc kɛnɛ. Ɛ ɣöö kɛ ɣa̱l ti ti cie manɛ ti gɔ̱a̱r ba ku lɛ ŋa̱c kɛn do̱r ɛmɛ. Ɛn ɣöö Nasir, ji̱ Nasir cikɛ gɔ̱a̱r a puc. Ɛn Gaa-jiök mäni Gaa-jaak kiɛn cikɛ gɔ̱a̱r mä Gaa-guaŋ mä ji̱ Pa̱a̱n-gak lak mäni Thiäŋ mäni Gaa-wäär. Ɛn ɛ ti kui̱ bɛ ɣöö ba ku lɛ ŋa̱c ɣöö ci na gɔ̱a̱r. At this time banɛ nyuɔ̱th canɛ gɔ̱a̱r. Ku banɛ jɛ follow, kä banɛ jɛ luk, kä banɛ jɛ kueŋ ro̱w, kä banɛ rual thi̱n, kä ba kueŋ kä media, kä ba kueŋ gua̱th diaal. A jɛ ɛn go̱r kɔn at this time. Canɛ go̱r ni biɛt. Cɛ go̱r ni ɣöö ɛ yiëë. Yes, ɛ yiëë. Lakin ɛ yiëë bä kɛ warɛgani kä ɣöö nɛnɛ chemical weapon ɛmɛ ca bo̱o̱n dhɔɔl ɛmɛ ca bo̱o̱n dhɔr amɛ wu ɛ chemical weapon. Go̱rɛ 100 years banɛ ja claim ni ciaŋ ɣöö kumɛ cɛ Nasir kɔn bukɛ chemical weapon. Go̱rɛ 100 years. Banɛ lar kɛ kumɛ ja̱ŋ mëëdan, ja̱ŋ mëëdan, ja̱ŋ mëë cɛ wä kuäärä cuɛ Nasir cuɛ bukɛ chemical weapon. A jɛ te kä history, jɛ ci la mɔŋ kä kɔn, a jɛ ci la ruac, a jɛ ci la wä wiee kɔn, jɛ ci la wä wiee kɔn ca kɔn nɛ mɛn kɔn ciɛ nyäŋu, ɛ ko̱r mɛ tɛr kɔn thok duël ciɛ nyäŋu, ɛ to̱r cɛ jɛn, cɛ jɛn bi kɔn luäŋ, luäŋ kɔn wä banɛ jɛ nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wä chemical weapon ca use ɛ Uganda. Hali Uganda tem, ŋɛ tem America mɛ ŋäc thi̱n. Banɛ jɛ gɔ̱r, go̱n ɛ warɛgat banɛ kɛ gɔ̱r, ba kɛ naŋ ra ba America mɛ thiec ti ŋäc thi̱n mɛ bukɛ na America, Uganda chemical weapon ɛ, cia jɛ authorize, yɛn America mɛ na kɛ ji̱n, yɛn UN, cia jɛ authorize ɛ ɣöö Uganda bɛ na bukɛ chemical weapon. Mɛ go̱r ɛ question. Kɛ warɛga kä kɔn diaal mɛ ba gɔ̱r na ba naŋ, banɛ naŋ kɔn diaal, banɛ wä naŋ. Go̱rɛ wä kɔn mi cia guic inɔnɔ ci na mat. Wanɛ Washington DC, kɛ wanɛ New York, banɛ cuɔ̱ŋ kɛ warɛga an ti kɔn ca dhɔr waŋ, banɛ wä dhɔr jɛn in ca waŋ kɛ chemical weapon. Go̱rɛ wä kɔn Nuɔrɛ diaal, banɛ wä New York. Nuɔrɛ diaal, liɛŋɛ jɛ gɔaa mi cia ku lo̱o̱n duɔl kuanɛ wä New York. Mɔc rɔ duɔ̱ɔ̱m gɔaa yɛn ji̱ luäk kuɔth. Yɛn ji̱ luäk kuthnä. Yɛn kɔn ca luäk kuthna. Kɛ yɛn ɛ ti kɔn in tɔ̱ cap lɔrä. Mɔc dhɛ rɔ̱dan kɛ cäŋ kɛl mi gɔaa kɛ in juɔk bi benɛ. Banɛ wä kɛ jɛn warɛga nan kɛ chemical weapon. Banɛ jɛ wä nyuth ba jɛ print. Banɛ wä nyuth nɛ ca kɔ ca gaat ca kɛ bok kɛ chemical weapon ɛ Uganda. Palɛ wä South Sudan ɛ Uganda. Palɛ wä South Sudan banɛ ca bok ɛ Uganda. Ruac mi ruac la ruac kɔn rɔ mɛ kä social media cieŋ yɛn an bi kɔn luäŋ. Banɛ jiɛn banɛ wä kä world banɛ wä daŋ warɛga nan, thurɛ mi nan banɛ jɛ naŋ jiɛn diaal kuɛ jɛ print out. Banɛ jɛ naŋ banɛ nyuɔth wi̱c wuɔ̱n kä tin Uganda cɛ nɛy bok kä chemical weapon. Uganda mëëdan banɛ ku lɛl kɛl Uganda mëëdan cɛ na kɔm bä. Ɛ kɛn ti go̱o̱r kä diɛn wä nyuur diɛn kɛ print out dee kam raar. Mi dhal Uganda cɛ na cɛ White Army kɔm bä kɛ chemical weapon kä mi cɔal ɛ diɛrɛ kä mi cɔal ɛ Safara. Mi wä Jubɛ. Go̱o̱rɛ ɣän tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ lɛl gaarä. Ci bi nyuur kɔn rualä kɔn kä social media lɔrä. Ni ciaŋ liɛp den tɔŋ ba, den tɔŋ bɛ ruac kɛ banɛ bɛ ruac. Canɛ jɛ bi thuk kɛ ruac nɛnɛ. Banɛ thuk kɛ lät. Duun jäŋä canɛ bi thuk kɛ ruac. Duun jäŋä banɛ thuk kɛ lät. Duun jäŋä cɛ ruac go̱o̱r. Duun jäŋä cɛ wiee go̱o̱r. Duun jäŋä cɛ gak cɛ go̱o̱r. Duun jäŋä cɛ tɛɛr cɛ go̱o̱r. Duun jäŋä go̱o̱r ni lät mi banɛ lap lät. Duun jäŋä go̱o̱r ni lät banɛ lap lät. Cɛ go̱o̱r kɛ wiee, cɛ go̱o̱r kɛ rual, cɛ go̱o̱r kɛ jiee lɔaac, cɛ go̱o̱r kɛ jiath lɔaac, cɛ go̱o̱r kɛ wi̱ca go̱o̱r ɛ lät. Yɛn kɔn ca wee ŋänɛ gɔ̱a̱r. Ikɔn kac ran kac, ɛ cakɛ master degree, takɛ bachelor degree, takɛ PhD, go̱o̱r ɛ gɔ̱a̱r. One thing mi la jiɛth kɛ lɔcä ɛ ɣöö ci purpose di cän cɛ ŋuɔ̱t lap ŋuɛt. Derɛ warɛga gɔ̱r ŋa̱c jɛ. Ɣöö purpose di cän cɛ ŋuɔ̱t ŋuɛt dee mi dhal a cual jɛ purpose di cän. Purpose di cän du ŋuɔ̱t ŋuɛt dee mi la cual jɛ ŋuɛt. Cäŋ cia warɛga nɛn ci warɛga ni bɛ raar. Cäŋ cia warɛga nɛn ca gɔ̱r di cän. Lakin ko raan la di̱tdɛ. Raan la di̱tdɛ. Bɛ luäŋ ni mi tɔt cɛ bä luäŋ ni mi di̱i̱t. Kɔn yal wanɛ thi̱n ni di̱t. Tha canɛ bi teŋ wunɛ ni ruac ruac kɛ ni ciaŋ ni mɛ kɛ next 10 years cɛ bi ruac kɛ ruac mɛ. Dee tuɔr tɔk kiɛn ci thuɔɔ ti kɔn ni guɔ̱ɔ̱r kɛ di̱i̱t cɛn. Ganɛ la dun garɛ. Nyuɔrɛ. Banɛ wä Washington DC. Mëë canɛ kɔn jiɛn mi dan kɛ ko̱r dan mi a kɔn nɛ kä Jubɛ. Ti dham kɛ dun Nasir mɛ go̱r banɛ jiɛn. Banɛ wä Washington DC kä banɛ wä mi cɔalɛ kä banɛ wä New York. Go̱r banɛ wä New York, go̱r cäŋ bi wä kɔn New York. Muɔ̱ny ni rɔ cäŋ mi bi wä kɔn New York. Biological weapon ni ta ni bukɛ ni kɔn. The same biological weapon mi ca bɔn ni Nasir walɛ mi. The same biological weapon te ca bɔn ni Naath kɛ 214 ca kɛ nyɔk bɔn ni Nasir walɛ. Ɛ Uganda. Ɛ wä yɛl mi ŋäth. Ɛ wä yɛl mi ŋäth. Mi la nä naan ciaŋ. Ɛ wä yɛl mi ŋäth mi nä naan ciaŋ. Ɛŋu ca thar mi kɛ pek ɛ wä yɛl ɔ. Ɛ wä yɛl mi ŋäth ca thar mi kɛ pek ɔ. Wä yɛl bi dhil ala bok thi̱n Uganda ni ca̱ŋ kɛ mɛ kɛ wä pɛn wä yɛl mi ŋäth. Ɛ wä yɛl mi ŋäth. Dhɔl ɛ wä yɛl mi ŋäth. Ɛ wä yɛl mi ŋäth. Ɛ wä yɛl mi ŋäth dhɔl. Leader must be born at this time. Mi thil ɔ leader a one, leader must born at this time. Leader must show up at this time. Mi thil ɔ leader nɛ one. Cuɔ la bɔnɛ tanɛ kɛ leader, cuɔ la bɔnɛ thil kɔ leader. Thilɛ kɔn unity kärɔa. Tanɛ kɛ leader, thilɛ kɔn unity kärɔa dɛ. Cuɔ la bɔnɛ ɛ kɔn rɔ thil kɔn leader. Tanɛ kɛ leader nyin ŋuan, thilɛ kɔn unity. Tanɛ kɛ leader thilɛ kɔn unity. Cuɔ la bunɛ ɛ thi kɔn leader mi bo̱o̱ kɔn, ɛ thi kɔn leader dee kɔn lɛlɛ ci kɔn thi leader. Thilɛ kɔn unity kärɔadɛ. Ciɛ wä thi kɔn leader thilɛ kɔn unity kɔn nuɔrä. Ku tanɛ kɛ unity nɛ cieŋ ci duɔl tuɔɔk den duɔl. Nɛ cieŋ cal ti ɣɔk kɛ duɔl den ɛ wä can duɔl kɛ Friday mi kɛ duɔl kɛ Saturday bi den a dee yuɔth thin. Cɛ go̱r kɛ ba delay ba jɔl kɛ naŋ ɛ jɛ lɛl kɛ naŋ ŋunä jɛ lɛl kɛ cieŋ ŋunä. Cɛ go̱r kɛ wä nɔ. Cɛ go̱r kɛ ba lɛl cieŋ ŋu ɛ ba duɔl jɔl kɛ ciol ɛ ŋak ɛ ba naŋ ŋu ɔr cieŋ jɛn go̱r nɛ. Ko lulut dan te kɔn piny. Wä lulut mɛ mi car ba nyam dan lulut mɛ te kɔn piny. Lunu ca dolar ɛ ŋu bi riŋ lulut. Ɛn cɛ gɔr ya lar ɛ ŋu kɔn cuɔn yɛ lɛl ni kɔn cuɔn wä thin kɔn na ŋan. Lulut mɛ mɛ kanɛ jɛ päl bɛ kɔn dial thu. Cuɔ la bɔ ni thi wä leader ɛ kac kä kɔn dee wä thi leader di. Leader ɛ ka thin. Thilɛ kɔn unity. Ci dee mɛ leader kueer thin al. Lead kɛ na di ba jiök kɛn ŋa wä nhiam bi kul lead. Ci lead kɛ rɔ a dum bir kuany ŋin bä na lead no la lead kɛ ci na jiök bɛ lat. Ka ca cɔl na ŋa bɛ ni mɛmɛ bi na jiök yes bɛ wä lat bä sacrifice kui̱dun a jɛn leader. Leader kɔn ŋuan kɛ. Kä mɛ ruac kɛ kɛ social media na tekɛ thin kä mɛ ruac kɛ na kä duɔl mɛ kä mɛ tanɛ kɛ kuar community ni mɛ kuar community ni ka thin ci wä thi kɔn kuar. Leader ciɛ wä ni ca wä ni nɛ banɛ guic ni ŋu mi kärɔadɛ jɛ no no. Leader ɛ wä ram mi lo̱o̱ mi jiɛ. Cu la ruac ni thi kɔn leader, thi kɔn leader ɛ ta̱a̱ pa̱ny thi kɔn leader ɛ kac. Ɛ ŋu banɛ ŋu blame ŋu mɛ cɛ na leader gɔaa ɛ blame lɔr cɛ gɔaa. Ɛ ŋu mi a palär kɛ ram mi a palär kɛ ram jɛ na kɛ dee wä luny rɛy nath. Ram mi a palär kɛ ram mɔ kac ni kac dɔŋ dee dɔŋ bi nuɔrä bɛ kɛ wä piny mi a palär kɛ. Dee wä luny jɔk kärɔadɛ ko̱ dee thin ti wä kɔrɛ. Raan mi ca pal lär kɛ ca wä kɛ cɛ nyɛ ŋun kuan jɛ pal lär kɛ lan lär kɔn dee luny rɛydan. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ kɔn. Bɛ la da̱a̱k ni rɔ kä jiön ëë nath bi rɔ da̱a̱k kä jiön nath kɔn ciɛ nyɛ ŋu kɔn ciɛ ŋu kɔn ciɛ nyɛ ŋu kɔn ciɛ ŋu a jɛ näk kɔn. Kɛ ɣöö dee wal cieŋ jɛ ram ci wee dee pa̱ny bɛ na li̱t dee pa̱ny cɛ jiɛɛn kɛ yuëë wee bɛ na li̱t ram mi dee kɔn näk nɛ kɔn. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Cieŋ jɛ wee te ram dee na li̱t dee pa̱ny cɛ jiɛɛn ram dee na li̱t ca nɛ jɛ kuany ram ni kɔ biɛ kɔn näk nɛ kɔn biɛ kuany nɛ kɔn kä biɛ näk nɛ kɔn. Ma la rɔ thuɔ Kiir mi a näk jɛ ja̱a̱ŋɔ ɛ wä Kiir i̱ gɔaa ɛnu kä kɛ. Kiir thilɛ degree. Kä gɔ̱r kɛ jɛ warɛganɛ kɛ ram tekɛ degree nä. Yet kɛ kuɛ degree in tiakɛ jealous kam nä kun cɛ dee gɔ̱r ni ŋu warɛga ɛ ŋu mi dee cak warɛga mɔ kä jɛ bɛ na li̱t bɛ na li̱t ɛ ŋän kä ci warɛga ciɛ gɔ̱r. A ji̱n bɛ na li̱t kä thim gɔ̱ri. A ji̱n bi na li̱t kä ci bɛ krakɛ solution. Nakɛ ciɛ muɔɔrä kä bidi. Ruac mi lar yɛ mɛ. Ani ca bo̱o̱n dhɔl dee nyɔk repeat kä yɛ ɛ chemical weapon. Ca repeat ni 2014. Ku 2014 mëë wä na wä luɔc jɔw thaar Jubɛ ɛ chemical weapon. Ɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱r dual ɛ chemical weapon ba bo̱o̱k chemical weapon ba Nasir ba päl. Mi ca kui̱ wi̱diɛ nɔ Uganda ni kɛnɛ kumɛ Kiir. La bä bo̱o̱k chemical weapon ba Nasir ba päl ba nɔ kuac ni Nasir lɔrä. Kä jɛn bukɛ na kɛ wäär kɛ ɣöö kɛ wäär bɛ thi thur ni nyin ŋuan ti ba thur piny. Bɛ thi thur ni nyin ŋuan ti ba thur bi naar ku bar bɛ thi ram bi thur ŋuan nan ca na bo̱o̱k thin ɛ chemical weapon. Jɛ lär kɛ jɛ wäär kɛn kɛ thaa 11 kɛ wäär mi bukɛ ni dhɔl. Min bukɛ ni naath a jɛ nɔnɔ. Min bukɛ naath a jɛ nɔnɔ min bukɛ dhɔl kɛ wäär. Ca dhɔl cakɛ bukɛ wäär kɛ wä di bukɛ kɛ wäär kɛ thaa 11 kɛ wä chemical weapon. Kɛ wä kɛ wäär mɛ bɛ nanä. Run Nasir bia kɛ liŋ run kɛn dhɔl dhɔl kɔn duɔth ba lar yiëk kɛn wä nɛnɛ cɛ na moc kɛ cɛ na kɛ juɔk kɛ pay bi ba liŋ ci ŋa liu kɛ kiɛl ci ŋa liu mɛn ŋɔ riɛm ŋa tiɛ ba liŋ ni kɛ. Kä thin ban lat banɛ jɛ paruec cie men kura kɛ ci tuɔ cuɔnɛ paruec kɛ 1 week. La duŋ kɔn ruac thin kɔn tha̱a̱ŋ nath tha̱a̱ŋ nath wä paruec kɛn kɛ 1 week. 1 week kä ruaadɛ mi in tuɔɔŋ ko̱r. Cu na diɛn cu na ku jan ci ŋuan idiɛ kɔn cu ku jan 1 week. Ci ŋuan idiɛ ku jan cak duɔth cak duɔth kɔn kɔn lo̱k nɛ ciɛ duŋ jan cak cak duɔth thin. Lakin 1 week cɛ yom ni di̱i̱t dan mi la bä na raar ruac na cɛ yom kɛɛliw. Wä ta̱a̱ gui̱dun kɛ 1 week kä wa̱a̱ kɛ ruac lakin ta̱a̱ gui̱dun. Cuɛ yom kɛɛliw. Ëë wujum Nasir ca Nasir wulɛ. Ëë gua̱a̱m tɔɔnɛ ni cuɛ na wä yom. Cɛ ŋän ni ti kɔn thiek kɛ Nasir kɔak kɛ Nasir kɛn. Kɔak kɛ gaat Nasir kɛn. Ca wä kueŋ wi̱i̱ gaat Nasir kɛ rɔɔdiɛn. Ciɛ ji̱ bar ŋak cikɛ niɛn. Ciɛ ŋak wäär kɛ lak cikɛ niɛn kɛ thiäŋ. Cuɛ nɛy ti kɔn in cuɛ lɔw cikɛ niɛn. Cakɛ no̱o̱ŋ riɛk ga̱a̱c cikɛ niɛn. Cuɛ ji̱ bin tiɛw cakɛ moc kɛ riɛkdiɛn cikɛ niɛn. Ca nɛy tɔ moc kɛ riɛkdiɛn ci niɛn. Ɛnɔ yɛn ci tuɔɔr ci na wä niɛn ni mi a riɛk ga̱a̱c kuany. Ci na niɛn. Ci lɔw niɛn ca ka̱n ɛmɛ katdɛ ni. Riɛk ga̱a̱c is good. Ca ka̱n ɛmɛ katdɛ ni. Ji̱ pa̱a̱n gak ca ka̱n ɛmɛ katdɛ ni wur na kɔɔr riɛk ga̱a̱c bä rɔɔdɛ wä jiɛ position. Ca ka̱n ɛmɛ katdɛ ni. A ji̱ pa̱a̱n gak kɛnɛ lɔw ca rɔ moc kɛ makatdɛ ni kiɛn. Ji̱ bin tiɛw tekɛ makatdɛ ni kiɛn ɛ wän. Gaja cuɔr moc kɛ makatdɛ ni kiɛn. Go̱r wiɛ duɔth kɛ Gajiök. Gajiök bä cuɔ kɛ nyɔk däär däär. Cuɔ ciɛ läŋ moc makatdɛ ni kiɛn. Cuɛ rɛ cuɛ rɛ. Cɛ walɛ mɛ mi ci tuɔɔ ca pua̱r wi̱i̱ ji̱ Nasir kärɔ̱diɛn. Kɔ kɔ wala ni tuɔɔ. Ŋän dɛŋ ca i̱ bi kur kɛ thuɔɔ bä kɛ la̱r yɛ.